uwamanikiye Morodekayi igiti cyo kubambwaho niwe wakimanitsweho. Ndagira mvugane nawe, uwari uzi kugiye kumwara niwe Imana igiye kumwaza, uwari uzi kugiye guseba niwe Imana igiye gusebya. Imana ikinyuranye ibihe, ugucukura urugo bakarujyamo. Hamani yarazi ko arangije Morodekayi. Mu ijuru barimo barasinya ko Morodekayi agomba gutabagwa. Mu gicuku cya nyuma mu ijoro ngo umwami Ahasuwerusi buri bitotsi. Imana ibuze ibitotsi umuntu ufite akazi kawe. Imana ibuze ibitotsi umuntu ukwanga. Imana ibuze ibitotsi abakuvugana. Hallelujah. Hariya katia boshe ede. Hallelujah. Iryo joro ngo buri bitotsi. Imana ibuze ibitotsi umurozi uhora ukuroga. Imana ibuze ibitotsi abadashaka ko abana bawe bubaka. Imana ibuze ibitotsi bosi wakwemereye akazi akabivamo. Imana ibuze ibitotsi. Oh, sharia boria karia botai. Hari abantu Imana igiye kubuza ibitotsi uyu mugoroba. Hari abarozi Imana igiye kubuza ibitotsi bakarekura abana bawe bakakureka mu izina rya Yesu. Umva, umuntu wese udashaka ko atabagwa Imana imukure mu nzira, niyanga apfe usohore mu masezerano yawe. Hallelujah. Ayo marira, ako gasuzugura abantu bagusuzugura, abo bavuga ngo Imana usenga ikumariye iki? Imana usenga yigufashije iki? Imana irambwiye ngo yanze agasuzuguro k'abakugwanya, yanze agasuzuguro k'abakuvuga. Aho ibyawe byanyuze bigenda niho bigiye kunyura bigaruka. Hallelujah. Aho ibyawe byanyuze bigenda niho bigiye kunyura bigira gute? Bigenda. Umugisha wawe haraba wicayemo uyu mugoroba tugiye gusenga Imana bawuhagurukemo. Akazi kawe haraba cyicayemo uyu mugoroba Imana iguhuze n'icyo waje gushaka. Imana iguhuze n'icyo urimo urashaka uyu munsi. Ibintu byose mu isi y'umwuka bigira amatwi. Amafaranga agira amatwi akwitabe. Umugabo wagutaye agira amatwi agaruke. Abana badashaka abafiyanse babo baze. Ibintu byawe bihora bipfa uyu mugoroba Yesu abizura. Hallelujah. Iyo mirindi wumva inyuma yawe ni ya Farawo, kandi Farawo Imana imutegeye ku nyanja. Ariko abanyamwuka muri hano duhereze Imana icyubahiro. Icyubahiro ni cyawe Yesu. Farawo wawe Imana imutegeye ku nyanja. No kuri. Hari igihe umuroza kuroga Imana ikabyemera, Imana ikamushukashuka ikamubwira ngo komeza. Imana imutegeye ku nyanja. Hano bakakugwanya bati turamufite tuzamwemeza. Umuntu wese urimo uragukurikirana Imana irambwiye ngo icecekere igiye kuza guhangana nawe. Hallelujah. Hallelujah. Cecekere Imana ihangane nawe. Va mu ntamba Imana bariyizigwa. No kuri. Gira umuntu muri ngo ntiwongere kwigwanirira, reka Imana bariyigwana izo ntamba. No kuri. Sante baba. Hallelujah. Ntiwongere kwigwanirira mama, reka Imana bariyigwana intambara. Wa mugabo we manikira Imana amaboko uyibwire ngo nzi kushobora byose. Wa mukobwa we bwira Imana ngo nzi kushobora byose, reka Imana bariyigwana izo ntambara. Wowe zarakunaniye, reka Imana yigire muri izo ntambara. Namenye kuri se w'imigisha Imana imuri bihe erega sinakurekura. Reka Imana bariyigwana intambara mama. Urumva usengera uri umusiramu waje gushaka Imana. Wahaguruka ugatera haleluya, ntagire utunga kamera, tera haleluya gusa. Haleluya. Reka Imana bariyigwa. Umva Imana irambwiye ngo none ahigiye kugwana. Waturutse? Naturutse mu Kagarama. Igiye kugwana. Vuga ngo Imana igiye kugwana. Imana igiye kurwana. Imana igiye kurwana. Haleluya. Haleluya. Umva. Haleluya. Ibintu bitatu Imana igiye gukora. Yego. Gira umuntu muri kwego n'abasiramu bari gushaka Imana byakomeye. Abasiramu bari gushaka Imana byakomeye. Heri toperi afashe. Cyambere. Yego. Imana irambwiye ngo Satani
yaguteje umwuka w'icyangira imbere y'umugabo wawe mama. yego Mbonye wari wubatse urugo ariko uru rugo rurimo intambara n'amarira cyane. lobi talokastisa adivas. Mana irambwiye ngo niyo yakubakiye ntabwo ari umuntu. yego Irambwiye ngo umugabo wawe agiye gukizwa akorera Imana anikotise. Hari za derira Imana yirukanye ku mugabo wawe mama. Hari za derira Imana ikuyeho. amina. Cya kabiri Imana irambwiye ngo iyi nzu urimo Satani yaragambiriye kuyigusohoramo ku mugaragaro. Imana irambwiye ngo iriya nzu urimo nta muntu uzayigukuramo n'Uwiteka wayigushizemo. Oshikaraboterra sotia bore. Kadutere haleluya. Haleluya. Rikatarabos. Yego. Iyi nzu mama, Karame. iyi nzu hari inzu ndi kubona uri kurarurarira nkabona umuntu ari kukubwira turayisohoka. yego Irahari. irahari. Vuga ngo nayicajwemo n'Imana sindayisohokamo. nayicajwemo n'Imana sinzayisohoka. Haleluya. Haleluya. Kadutere haleluya mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Imana yayigushizemo ntabwo uzayivamo. Kabiri Imana izanye amahoro mu rugo rwawe. Amena. Haleluya. Imana izanye amahoro mu izina rya Yesu. Yego. ariko Yesu we urantanga. Ariko Yesu we uranangaza. vuga ngo Yesu urantanga. Vuga ngo Yesu urantangaza. Yesu urantangaza. Ko niko mbakeneye gusa. Ariko Yesu we urantanga. Ariko Imana ishimwe. Oh ngo ariko Yesu we urantangaza. Ariko Yesu urantangaza. ariko Yesu we urantangaza. Ariko akira kubakirwa n'Imana. Cya kabiri nta magambo meza wabwirwaga mama. nta na make Uzi ko ari uri mu rugo umeze nk'umukozi cyane. ndabizi. hanyuma rero ejo ziri gutanga ke ibintu byahindutse. amena. Ibintu byahindutse mu izina rya Yesu. amena. Imana ijya inyuranya amaboko. Haleluya. Imana ijya ihindura ibihe. Ngiri uwo muntu muri Kongo Imana inyuranya amaboko y'umugoroba. Imana inyuranya amaboko utabagwe. Haleluya. Imana inyuranya amaboko wakire kwinjira muri gakondo. Imana inyuranya amaboko icyo kigerageza ugisohokemo. Tera haleluya. Haraboshete ya makatala. Haleluya. Siya makarabosi ederia fa. Ntagire umuntu utunga kamera. Ningenda mu bantu yitunga imbere gusa. Haleluya. Haleluya. Kubera impamvu z'umutekano w'abantu. Tuzamurira Imana icyubahiro kandi. Icyubahiro ni cyawe Mana. Katwongerera Imana icyubahiro mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Iyicarire mama. Ako kw'Imana ikwibutse. Yego. Abari bazi ko bitazemera bigiye kwemera. Haleluya. Ndabona Imana igiye kugutabara. Professor. Ndabona ikiganza cy'Imana mu ruhanga rwawe. Haleluya. Inyenyeri yawe igiye kwaka. Haleluya. Haguruka utere haleluya. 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 Heria Maria Faria Mas. Inyenyeri yawe igiye kwaka uyu mugoroba. Imana yatse. Abari bategereje ko umwara ntabwo bazabibona. Yego. Abari bategereje ko iyo ngwara ikwica ugiye gukira. Yego. Imana igiye kunyuranya amaboko. Yego. Imana ni umuvunjayi w'ibihe. Haleluya. Igikura umuntu mu bukene ikamushyira mu bukire. Yego. Igikura umuntu mu bukode ikamuhereza inzu. Yego. Imana igikuraho umuntu ikimwaro Haleluya. ikamuhereza icyubahiro. Akira kwagurirwa izina. Haleluya. Yabesi yarasenze aravuga ngo Mana ngo icyambukantinda ibyago ntibimbabaze ngo warangiza ukanyagurira imbago Uwiteka guhereze gakondo. I receive. Imana iguhe gakondo mushiki wanjye. I receive. Imana iguhe gakondo. Haleluya. Imana iguhereza inzu. Imana iguhereza akazi kawe. Imana igukure mu bukode. Imana igukure mu bushomeri. Imana iguhanagura ayo marira. Imana ikwishurira iryo deni. Imana igukureho ibyo bikujya mu maguru. Ibyo bigenda mu nda bisohoke. Uwo muntu wakwanze Imana igiye gukoresha abantu. Thank you, Father.
sinzi uko ubigenza mana ntabwo tuzi kubigenza nta nubwo tuzi ukuntu ubikora sinzi nuko ubikora icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana